Horlama, yani gece boyunca gürültülü solunum. Bu aslında sizin değil, çevrenizdekilerin problemi gibi görünse de sabah boğaz kuruluğuyla uyanmanıza sebep olacak ciddi bir sorundur. Ve beraberinde uyku apnesi eşlik ediyorsa, yani gece nefes durması yaşıyorsanız, bu sizde sabah kalktığınızda ciddi bir kas ağrısı, yorgunluk, boğaz kuruluğu, gün içerisinde uyuklama ihtiyacı gibi problemleri de beraberinde getirir. Yani aslında basit gibi görünse de horlama ve beraberinde uyku apnesi tedavi gerektirir ciddi sorunlardır.